Hello guys, nolu kala dung Kampon K A to Z YouTube channel so. Mising réngam longko kolok ngo roast video ngo Kampon K A to Z YouTube channel so mélík lama bilung, mane video ngo mélík lama bilung, kapila gam video ngo mélík lama ji Mising réngam noluk kinné dupa. Mising réngam ngoluk dolu so Jio begam purung mane anal Jio begam pulai Mising réngam édém pila ngo video ngo mélík lama bilung, mane gari abur bangkén bangmana mane ukum do mane voice dé mane voice dé len kumang gari abas le nyara édém pila ngo mane video ngo moma bilung longko kolokké. Odokké Mising réngam kam kolo dé mongabda loge loge mane video ngo logular phone pai ko odokké Mising réngam ngo ur mura dung mane ajja ko video moko plan dé sin milima bilung édém pila ngo video moma. Odokké Mising réngam nolu video tu katil dupai, odokké Mising réngam silok sé video sé roast video ma. Silok sé video sé ngo Nobo Noresh kaiké ajja ko doying lupo supolo gédu Mising réngam longko pakké tani ngom comment kori lutulu Nobo Noresh kaiké karone video motok, Nobo Noresh kaiké karone video abang mote émna. Édém pila silok sé video sé ngo Nobo Noresh kaiké légapé video sé mokolo gédu appíng Mising réngam nolu sé video sé katila dulangka. Odokké Mising réngam sé video sé nolu kabo mo borang mol appíng like, share, comment kori lang odokké Nobo Noresh kaiké légang appíng aina aina comment ko bol kori dorai langka. Odokké besik deri olumang mol Nobo Noresh kaiké video ajja ko léngkan po, odokké Mising réngam mol Nobo Noresh kaiké doying ém gasum ko lupo supana madung gasum lupo sulapé Nobo Noresh kaiké video ajja ko kapola odokké ngolu Nobo Noresh kaiké doying ém lupo sugela. Supak Mising réngam nolu video dém katoi poboda Nobo Noresh kai bí kapin ukum kol duji ngo kapi légang sé video sém léngkan panam porikan Mising réngam nolu kindane Nobo Noresh kaiké video dém. Nobo Noresh kai bí kapin ukum kol duji Mising réngam nolu supak kindungai poboda. Sémpin ukum no dupanam kapi légang poridun Mising réngam ngoluk légang Nobo Noresh kai bí supak sémpé dupanam pidun. Kapin tani lok ganém tatgela ngolu asin mépol ajjau dok dok sísal gédungaji. Kapin tani lok ganém silo ngolu tatgela mépol dungaji. Édé tani édém silo ngolu 10 minute lok érpangnam tani émpé ngolu ipanam pidung. Tani édém silo ngolu ayangém kinma bidungkung. Mising réngam so karone kapi kapin aina agerém gerdungaji. Édé aina aina ager gerne tani édém silo ngolu Mising homaj tokké tani kangkinma bidungkung. Supak direct lupa luyemol Nobo Noresh kai bí guali émpin ukum to kapi légang dupanam pidungkung. No ngoluk légang, no ngolu Nobo Noresh kaimé aya bi kintomang, ngolu ayangém kintomang. Nobo Noresh kaimé silo ngolu appíng aya dungkung aidak. Kintu agot doko Nobo Noresh kaimé ngolu sémop aya la gíyamlo silo Nobo Noresh kai bí sémpé ngoluk Mising homaj to ammém degém kinkur kosuda yirkang kosupanam kamangai. Silo Mising réngam noluk ngoluk légang supak ngolu ani supanam Nobo Noresh kai bí ani supanam kamang benna ukum no dung émnam dém. Ngolu ani supanam supak Mising réngam nolu méyémulo. Ayo mémisul kato Nobo Noresh kaiké oko bula dung. Mising réngam no ngolu pak supak bím kangkinna ngolu ayang kupanam kintu ngolu ayang kinma bidung. Mising réngam nolu édém ludung ngolu agongko mésul dumapé appíng Mising réngam éro émna jadumul Mising réngam éro émna appíng daglen appíng appíng kadum supayé. Odokké ngolu Mising homaj to ngolu Mising tani émna lusul turmulo turraipé aipé mépoyépé aro ngolu Mising tani émpé mésulaipé. Sémpé ngolu agongko mésugela ammém ayamapé ngolu agongko mésul dumul nohobo. Aiko dopo dutum kapien domap duna dém si ngolu ayang kinpé lagiyé, ayal du kinpé lagiyé, ayal bikinpé lagiyé. Odokké ngolu Mising réngam so, Mising réngam éro émna turiya. Supak Mising réngam nolu kadungaipé. Nobo Noresh kai bí kapin ukum no dupanam pé poridung. Si guali émpin ukum do koko légang dupanam pi poridung. No ngolu supak édémpé ngolu jesong ngo mobat game abang. Odokké Mising réngam silo ngo interview abangko langkor ge Birbor Mili émna appíngé kindupé sé gayok sém. Odokké bím ngo silo bíkké notun gan abangko lenye kupé émdak silo lenmang last December so lenye kupé. Last December so lenye kupé émdak silo édém ngo gan dok bohi bihoye lupo supol ge Mising réngam nolu appíng édé video dém next video do kapayépé. Next video do kalangka odokké Mising réngam appíng video dém kana légapé subscribe kori luge subscribe maraji. Subscribe kori luge ruilo duna bell icon niluk tok odokké Mising réngam sé video sém like kori mara like kori tok odokké Mising réngam aina aina comment ko Nobo Noresh kaiké légang bal comment box ko gela comment kori jonailang. Odokké appíng ajon aron no sé video sém share panam mitpan mapéka sa Mising réngam silo video sém share mapéka. Aila raksini. Nobo Noresh sir ké aikunam légang irang aila solil dura ropé édíko aila raksin nolu hohai teka. Nolu sé screenshot kabide rupé buluk contact number buluk, account address sém. So nolu édíko majo sun tani dusin bulum hohai te rokam.